exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify and glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Fa'amanu Matautau Le suafa o Iesu Keriso o la uo e manu malo Oh ho ho Sili sili Iesu le Alii Na maliu Ua toe tu O oe mau E paia Le Atua na o ia Tatou ifo o mavivii Aleluia. Le tupu e pule mamalu Ia tumau e faavavau lou filemu. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus we are glory, power, and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His own. His end and reign. So exalt, so exalt, so exalt. Lift up on high the name of Jesus. Magnify, glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified. of all kings. Hallelujah. King of kings and Lord of lords, glorify your mighty name, O God. Lord of lords, hallelujah. God Almighty, God of everlasting and God of everything, God of yesterday, today, and forever, never change. Hallelujah. Hallelujah. E le o liu oe o ananafi lenei aso e oo i le faavavau e tumau e tumau. O le Atua oe mai le vavau e oo atu i le faavavau. O le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. Aleluia. Le Atua o nuu, le Atua o aiga, le Atua o gagana lanu, le Atua o Malo ma atunuu, le Atua o taitai o Malo e ifo toele ia te oe taitai o Malo. Aleluia. O taitai au ma fitafita o a malosi faaniukilia e ifo ia te oe le poto, le malosi ma le mauoa. E ifo toele ia te oe mea uma. O le Atua o le viiga, o le Atua e laei le viiga. Haleluia. Faapaleina oe i le viiga i o vae, le agaga faamaulalo ma le loto Salamo. Tautino i le gutu i lenei taeao o au o le tagata agasala. Leai sou lelei a o Keriso Iesu ou te pese ai le faatuatua ma le talitonu. Ua ia laveai mai, ua ia faamagalo mai i lou se ma ou male ma le lalolagi atoa. Ma upega tafailagi, viia oe, viia oe. Haleluia. Taita mai lenei taeao. Foi ia te oe le viiga. Taimi o mea uma ua e saunia le malosi ma lau faamalologa ma le aso fou ma le taeao fou. Pese ai o matou agaga ia te oe faatasi maia ma le agalelei sili o le agaga paia faaaoga lau fanau. Haleluia. O se auauna. Haleluia. Mo oe i lenei taeao e ala i le taitaiga a le Agaga Paia. Faamanuina oe ma faafetaia lou suafa. Faamanuia upega tafailagi. Faamanuia so o se tafa, faamanuia foi le Ekalesia mai Peresepa i Tiperia. I ai lou manuia i luga o ou tagata, sausau le mea i ai ou tagata i lenei taeao na o Iesu i le mana o lona toto. Amene ma amene ma amene. Aleluia, aleluia. Oh God. Faatalofa atu ese moe. Talofa, talofa lou aiga, ia. Faatalofa Isaac tu. A Mati le Pule, talofa, ia talofa i lau susuga le tamaitai fomai. Malo te lou ua tapena foi la foi le fale, ia po. Haleluia, malo galue le po, malo foi faatoatoa, viia le Alii. Ia i le Atua le viiga, talosaga Puletiu atoa, haleluia, viia le Alii, praise God. Ia, viia le Alii, te iloa pei se aiga mai Saleapaga, ou te iloa po o i fafo, ia e viia le Alii, te iloa le faaiu. Ia, ah, praise God. Ia, ae a manaia faamanuiaga a le Atua lenei vaiaso atoa, faafetai Tama. Ia manuia e ou tagata. Ia le agai mai foi ou tagata faamanuia atu ia te i latou. Ia manuia lau lau auai lenei taeao. Viia le Alii. O puapuaga ma le filiga o le aposetolo. Mataupu e fa, 2 le Korinito mataupu e fa. I tau nei, e puia e o i sufi. O le mea lea matou te le faavaivai ai, o i matou ua i ai lenei faiva ina ua alofagia i matou. Ioe, e ese le manaia. Fai mai o puapuaga o Paulo ma lona filiga, te iloa ua tupu le filiga o le tagata i puapuaga. Mea e oo ia te i latou le galuega. E le mafai faapea e filemu i tatou galuega a le Atua. A leai la ni puapuaga, e le o oe se kerisiano. Halo? Ia, ia lu'i oe, lu'i foi au, lu'i tāua i lea upu. A leai ni faafitauli e ke ui mai ai, a leai ni puapuaga. Haleluia, e le o oe se kerisiano. Leaga e leai se kerisiano e nofonofo, leaga o Keriso na ui mai puapuaga amata i lona soifua mai. Na na whanau mai a e tulituli e Herota e Fasioti, a la whea la ka whangau mai whanau fouina mai e tā nofonofo. Ae ngā ka inguingu susu ma ka ai askulimi no. E le, ioe, praise God, o puapuaga tā te aai ai, ioe, masani puapuaga. Hallelujah, praise God, hallelujah. Viia le Alii, o ai se talitonu le matou upu e taulogologo atu, faalia ia te ai. Hallelujah, le, le aao o le Alii. Ioe, pei o le mamoe taitaiina e sele ona oka oka kalofa e vai mo le mamoe a koso kua ala lea ma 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 ia ia a oo foi taofi ia ua uma lana ta talofa e ua sele ona fulu ae leai ma se pisa. Viia le Alii. Sirilia le tuu sia talofa talofa pasta viia le Alii agalelei le Atua lenei taeao. E le mafai la ona taua tatou o kerisiano, e le mafai ona tatou faaauaua lea upu kerisiano pe a tatou le ui mai puapuaga. Without facing his suffering and struggles, problems. Hallelujah. Hallelujah. O Iesu o le alafua ma le alatuu o mea uma le fai mai na ui mai le apostolo. Le fai mai le apostolo. O le mea lea matou te le faavaivai ai. Matou te le faavaivai ai. O i matou ua i ai lenei faiva ina ua alofania i matou, ua vaai alofagia ae ui mai puapuaga. A ua matou lafoai mea lilo e maasiasi ai. E le o savavali ma le amio pepelo, e le o faafilogia e i matou le afioga a le Atua, a ua faailoa matou e i matou i le loto fuateifo o tagata uma i luma o le Atua i lo matou faaali atu le upu moni. Kele tagata e fai upu ma fai tala ae a Samoa, fai mai le Afioga Paia a le Atua, savali aua e te faafilogia. Aua gaga e savali ma lou tino ae le o i ai lou loto. Ae a, po o le a le matuitui o mea e fai mai ia te oe, fai mai ia te au. Haleluia, e fai mai e tagata. Never give up. Haleluia. Faatalofa atu i lau, lau susuga. Haleluia. Talofa. Lau susuga Tiatia. Viia le Alii. O a mai le. Viia le Alii. Praise God. O a mai le aiga. Ia viia le Atua. Ia alofa tele atu ia Gloria ma tamaiti. Viia le Alii. Ia praise God. Isaac tu, ia viia le Alii, ia malo, malo le soifua lelei taeao. Faafetai foi mo le faamalosi ma le faamalo mai, viia le Alii, ia viia le Atua, praise God. E le aua ne i e faafilogiaina le upu a le Atua, aua tatou te faafilogiaina. Haleluia, o le mea lena e fai mai ai Paulo ia Korinito i le amataga o le tusi muamua a Korinito. Haleluia. I le mataupu i le satauro, ne i faaleaogaina le satauro o Keriso. Haleluia, i le ui upu a tagata. Le faapea mai ai Paulo i le mataupu le muamua a le fuaiupu 17. Auā e le i auina mai au e tala e e Keriso e papatiso, a ia folafola atu le tala ae folafola atu le talalelei, e le o le poto i upu, ina ne i faaleaogaina le satauro o Keriso, ne i sau tagata faapea faaaiai mai lona poto ma lona akamai. Haleluia. E tosina atu ai tagata, faapea kama malosi, kama mamafa, kama le la. Haleluia. Ae a, ae avea ma auala e faaleaogaina i le satauro o Keriso lea e talai e Paulo. Le ola i le satauro, le amo o le satauro. Faasatauro o le tagata tuai. Mitamita i le satauro o Keriso. Ah, Leaga e i ai isi tagata e omai ma latou upu i lo latou poto ma le atamai, oi ua le aoga ai la le sa taulo Keriso a lau vaai ka sona e poko ke la kaka, e poko ke. Ua, ua aafia, haleluia, lou poto ma lou atamai ma lo tatou iloa o se mea, ina ua tatou faaali lo tatou poto. A, ae fai mai Paulo ne i faaleaogaina i le poto o lau tautala, ne i faalogo mai tagata, a e solo le mea malosi, ae a? Haleluia i lau gagana ma lau tautala ae faaletonu ai le Afioga Paia a le Atua, le sa taula o Keriso e taumolimoli atu. Afai foi ua ufitia la matou tala lelei, ua ufitia ia i e ua fano. Ioe, mea le taumafai e tala ia tala lelei. Ia ae tele lava tagata foi e faasalavei a. Ia, fai e. O puapuaga ma le filiga. Ui mai puapuaga ae a filiga e naunau faalupe a naumati le loto ia momoli le feau o le talalelei. Pe te le talia a ia oo atu ia te oe. Pe te le fia faalogo a ia e ia pe te le tiai mai a ua e faalogo i ai se upu ua tau atu. Haleluia. Afai foi ua ufitia la matou talalelei, ua ufitia i e ua fano. Leaga o le talalelei le ia Iesu Keriso le mai Paulo, o atu'u ia te a'u le faavae pei o se fa, pei o se tufuga poto, pei o le autū o tufuga poto. Ua ou tuu le faavae, o ai le faavae? Jesus Christ. That is the foundation. I lay down that foundation is Jesus Christ. Talofa ofa liku liu talofa talofa. Ia Misa Tamali'i toamata talofa viia le Alii i lenei taeao. Mai Paulo ua ou tuu le faavae a o isi la e ati ae faaeteete oe i le mea. That is the only faavae ia i o le upu o le Afioga Paia a le Atua. O ai? O Iesu Keriso. E ati oe po o le a lau ituaiga ati, o isi ua ati le auro, o isi ua ati le aria, o isi ua ati, ioe, kofu lava le tagata ma lona malosi, e le tutusa malosi. Haleluia, ae faautauta ma faaeteete. Lea e fai mai ai, i afai foi ua ufitia la matou talalelei. Alu lea i tagata e attack mai, ae a? Ua ufitia i e ua fano. Ia lea ua tau mai. Ua ufitia i e ua fano. I e le o i le lagi ma le ola e faavavau. Praise God. Ua faatauasoina manatu o i latou e le fa o i latou o e le faatuatua i le Atua o le lalolagi nei, ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, o ia foi o le faatusa o le Atua. Jesus Christ is the image of God. Afai e te, le, ua, ua faatauasoina e le alii o le lalolagi mata o tagata. A o tatou talia ma le loto maualalo, talia ma le fiafia e viia le Atua. A le talaina mai olo sa le valasi Marina talofa, talofa, talofa lava. Manuia le agai mai i lenei taeao. Mai le fuaiupu le 5, auā matou te lē talaina i matou, a o Keriso Iesu le Alii, o i matou nei foi, o a, o a outou auauna ona o Keriso. Faalogo, e lē talaia e matou i matou. Ah, taua nei vaai oe nei te ua e talaia oe, ua e talaia lau loto, ua e tala, ah, tala'i, haleluia, le faaolataga ma le mea na maua ai oe Keriso. Haleluia, tatou tala'i ina ia alu ma le afi, alu ma le mana le feau a le Atua. Auā matou te lē talaina i matou e lē talaia ai matou e ala matou talaia ke oe faaali atu matou tusipasi, faaali atu o matou certificate, o matou degree. Haleluia, o ai ituaiga, ioe, maualuluga o matou ia ai o masters ia ngā WVV o ai ituaiga tusipasi ia ngā WUC ia ngā ia i matou matou te le talia talaia i matou leaga o isi tagata. Haleluia, e nofo ma tala'i latou i mea faapena a O le aoga lea sa ou aoga ai, o le aoga ga, ga, viia le Alii. Tanu Selau talofa, manuia le taeao, viia le Alii i le agai mai. Auā o le Atua o le na fai atu ia pupula mai le malamalama mai le pōuliuli, ua faapupula mai e ia i o matou loto, ina ia malamalama iloa ai le mamalu o le Atua i fofoga o Iesu Keriso. O le tagata lea o Iesu Keriso. O le Atua na fai atu ia pupula mai le malamalama. Lea foi faapupulaina o tatou loto ma o tatou tagata, e a? Tatou te galulue ai ma le faautauta, tatou te galulue ma le olioli, galulue ai ma le fiafia maualuga se viiga o le Atua. Haleluia, haleluia. Praise God. A ua ia te i matou lenei oa i ipu o mea, ina ia i le Atua le Matua tele o le mana, ae le mai ia te i matou. A ua ia te i matou lenei oa i ipu o mea, ina ia i le Atua le Matua tele o le mana, ae le mai ia te i matou ipu o mea. Ioe, o le ipu a le Alii, leaga o le upu lea a Iesu ia Paulo, o oe o le ipu o lau talalelei. A tu ia i luga e alu e se i kalo le faifeau la ia oe na e alu ai lea. Ioe, o le ipu. Tele la ipu ua tau i ai Paulo, mo a ipu o tagata taitasi. Ipu o le talalelei a le Atua. Ina ia i le Atua le tele o lona mana. Haleluia. Na faaliliuina e le Atua. Tagata nei o tagata ese, tagata Korinito, tagata e le, le talanoa i ai Paulo. E ai foi ma ipu, e i ai foi tagata Iutaia, aua o le mafuaaga na o le oo i Korinito la i ai tagata Iutaia. E amata i tagata Iutaia, ioe. Aua e te alu amata i, ioe, amatamata ai le tagata faale alu lana uo tau atu talatalanoa faapena. E faapena le pasiga o le talalelei i le Aleluia, ina ia fesoasoani foi mo i tatou, tatou faamalosia, faapena e aua e te alu faapena e alu sosofa se tagata ia e ia tagata e talatalanoa ia faatalo i le Agaga Paia, aumai le malosi e ia fesoasoani mai i le galuega la fai lua talanoa ai ma sau uo, se uo lava e masani ai tatou. Ia a o la e faalogo le tagata na e sipaka ia a ia no mea le Agaga Paia. Aleluia. Ua popogatia i matou i mea uma, ae le atuatuvaleina. Ua fememeai, ae le matuā fememeai. Na puapuaga i mea uma, ae le faaatuatuvaleina. Ioe, faapena. Pe ana fai atu o puapuaga ma mea uma e oo ia te i tatou, tatou te tau solofa ai, a o mea na, e tapena e le Atua ma le mana, tapena e le Atua ma le auala e faasaoina ai lau talaiga. Ke la kua pupu o kala ka kafe mai a e sau ai a e sau e tama faafetai tele ua fai na tau tala atu tagata la tama faafetai tele ua oo lau upu haleluia i le uso la e e fai mai ana tala ia ai faafetai e le o se e le o sou malosi e liliu mai ia o na o sina upu ua ou talanoa atu ua uma faia ia a o le taatuatua i le mana o le Agaga Paia na te fesoasoani atu. Ia le Alii. Praise God. Hallelujah. E lelei le Atua i taimi uma. Praise God. Ia faapena lava le tatou i ai i le galuega a le Atua. E, praise God. Ia ou tama na e, e, e o lava vale a foi o lakou olaga ma ia viia le Alii. A ula vale ai au talanoa atu ai au aku ma uo loku mamoga. Ia le isi manaia o lau uo i le lotu ma o e io e fi tatalo i le Alii o aku faaaoga mai i nā foi nā ekalesia ea. E le faapea e te alu e tala'i ae sau tagata e lou manaoga ia sau tagata ia te oe. No, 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 no. Tala'i o fea le auala e tapena ai e le Atua e uiui atu ai, tatalo ia. Hallelujah. Ia oo i ai lana faaolataga. God is good. Praise God. Ia le Alii. Praise God. Sau le matou aiga mai fai ma inu lau vai vevela nga so la be se ki a sau mai vai lau vai vevela nga fa vai vevela i lou fakafaka ma ia vi ia le Atua so ia agalelei le Atua. Aua i matou nei o lo o ola ua tu. Praise God. Auā o i matou nei o lo o ola ua tuuina atu. Pea lava i le oti ona o Iesu, ina ia faaalia foi le soifua o Keriso i o matou tino augavale. Talaiga lea o le tala a Paulo po o le oti a po o le a le mea. A, e faapena foi tatou. Faapena foi tatou. Aleluia. Ua tatou oo mai tatou faalogo i le tala, ua se tala a Paulo e faamalosi ai tatou. E le faapea tatou te o e, e, e ave le tala lelei faapea tatou te o faasamasamanoa. A tatou o atu ae te ua togi oe se isi e oti ai, o sole ke oki olioli, ke oki fiafia. Haleluia. Ua o le tatou ala e tasi lea fai mai ia Tavita i lona atalii o Solomona o le a ou alu i le ala o le lalolagi uma. E tasi lava le ala tatou te o le oti. Tatou te feiloai ai i le Atua. Praise God. Ae ese le manaia. Tatou vaai i le tamaitiiti lea na tupu mai le faalavelave i si auauna a le Atua lea na lea na fana i te le iloa po o fea tonu na fana ai o Amerika. Haleluia. Ea. Alu ma lana talaiga ae oti oti fiafia. Ae vaai le apo mai a tagata aemaise si ona toalua. Continually le, le mission. Ae a? Ma le upu faamagalo. Faamagalo. La e fai atu ua na la e aumai ifo mai fasioti le tagata na. Ae a? La ua alu le upu a. Haleluia. Ua alu le upu a le, a le fafine. Ua faamagalo le fafine. A o lea upu mai fasioti. Le isi mea taua lena mea o le tagata e le, a, a o le upu lea o le ola e te ola ai. E ke le ola i se fasioki. E ke ola i le faamagalo. Uma na talutala le fine i le Atua, faamagalo. Ioe, faafia na faamagalo lou uso ia te au tala lea Peteru ia Iesu, mai ea e faafitu. Mai Iesu aua ne i faafitu ae 77. I ia le Alii. Faafetai a tau faalogo i upu a le tagata, faalogo i upu a tagata masani le i, i le talaiga o le talalelei, ua latou lagona mea uma e oo i le talalelei, o le oti. Haleluia, na o se taimi ana maligi ai ona loimata ona te ua mavae le la mafutaga la foi toe sauni e le Atua le isi agapaga. A le o nga la ua alu ia e continually le, le, le mission, ua fiafia ia, ua aumai e, ua oti lona toalua, e le i oti faapea, haleluia, ona ua alu i se mea, i se galuega po o le alu i se, haleluia, i se vaega o se taua, haleluia, pe ua fase le tagata, oti i le galuega a le Atua. Oh, ka se kali. Ola, ola so. Ola, ola ni faamanuiaga a le Atua. O lenei ua galue i le oti i totonu ia te i matou. So se mea e alu i le apostolo ma ua galue i le oti. So se mea la le maka mai le oti aisea. E le gata ina, ina talai atu talalei a o i lakou lea e omai foi e fai a lakou talaiga. O le lakou magao ia fasi oti. Ua e vaai le taimi o o Tanielu ma, ma, le, ma tagata i totonu i le tusi e ono a Tanielu. Na tofi ai Tanielu ma isi tagata e fai ma alii silisili ma alii sili ma ina taumafa ua uma na tofi e tofi loa tagata silisili e toatolu e i ai ma Tanielu, e sili ai ia Tanielu. Ala ua oso i ngā loko fuā, loko leaga. Haleluia. E tele mo le tagata loto leaga. Laga e, e mafai na loto leaga, laga la e possess mai e le agaga leaga, laga la iloa e le agaga leaga o latou loto. Mea e tau tatala ai, mea e latou te ola ai, e le lelei. Faapena foi na maua le tiapolo. Haleluia. Ae a? Ae vaai mai ia Tanielu. Sole. E vaai atu le mea aua le fai e, e, e faasa atu ae a? Ae alu a Tanielu tatalo lea. Ia. Le faatoe faafofoga ma le fuaiupu 12, o lenei ua galue le oti totonu ia te i matou e ola Tanielu ae lama i le oki. Tele le fili, faapena tatou. Demonic spirit around us, fagafaga mai. Ah, melo mai kao, sugu'i le pelu, faga le au, kala lakou ia e pa i lou mua o le faalogo e vaivai. A o loo ola i totonu, a o le ola i totonu, fai mai, o loo galue le oti i totonu ia te i matou, a o le ola i totonu ia te outou. Galue mai le oti e fasioki makou, a o le upu lea makou ke avatua, o le upu o le tala lea a Paulo i le ka, a o le upu lea e faasoa atu o le ola. Faapena foi polokalame e tele, e tele a tagata e inoino i tatou polokalame. Ae a, a ou te iloa e faamanuia le Atua ina ua e talia le upu a le Atua, o ai? O Iesu Keriso, O le ala, le upu moni ma le ola. Talia Iesu. E ai se mea foi, e te alo la faapea tama, faamagalo mai au tagata, oti aso fai soo. Aua te faapea oi o au le ua, ua lelei lou olaga, oi fai atu ia au ua lelei sou olaga. Ma e tele tagata faaolaina faapena, ua sui lava lou olaga talu ona ou alu i le lotu lea, oi sole, ke iloa ua e fai mai loa le tala lena, o se tala oti lena tala. E ou fai atu o se tala oti tala pe. Mai ua sui, o ai fai atu ia te ua sui lou olaga? Ia iloa mai oe e le isi tagata. Ia iloa mai au e le isi tagata. Aua ne i e alu ma e faia lena tala. E talu lava ona ou alu i le lotu lea, ke le faaolaina oe i se lotu. E faaolaina oe ina ua e talia Iesu Keriso. Hallelujah. Fai ma alii ma faaola i o tatou olaga viia le Alii. Praise Andrew, Fepuleai Talofa, Aki Mlolo, malo le soifua. Hallelujah. Ia, si uso lea ia Sau Tavui, Sau Tavui, talofa, talofa. Malo le soifua. Viia le Alii la ua maua lenei vaega. O lo o ia te i matou le lava agaga faatuatua, pei ona tusia, ua ou faatuatua, o le mea lea na ou tautala atu ai. O i matou foi, ua matou faatuatua, o le mea lea ua matou tautala atu ai. Se i faafofoga mai, o lo o ia te i matou le lava agaga, agaga faatuatua, pei ona tusia, ua ou faatuatua, o le mea lea na ou tautala atu ai. Viia le Alii. Haleluia. Ia ia te i tatou le faatuatua. Mai a leai se faatuatua e le fiafia mai le Atua. Ah. Tatou te faia ai le galuega a le Atua, tatou te gagana atu ai, tatou te faasoa atu ai, tatou te tufa atu ai. A o lo o ia tatou le manumalo, le manumalo ai, manumalo Keriso. E le o se manumalo se faifeau po o se manumalo se, o le manumalo Keriso, le mai o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola. O le nanamu i matou ia Keriso. Mea uma ua tatou faia, all from Christ, all from the leading hand of Holy Spirit. Viia le Alii. 14, ua iloa e i matou, o ia na toe faatuina le Alii o Iesu, e toe faatutuina foi e ia i matou iā Iesu ma aumaia i matou faatasi ma outou i ona luma. Ia. Understand, malamalama i le a? I le faaolataga lea e te, e te avea. O ia na te toe faatutū i matou i luma ona o Iesu Keriso. Tatou te toe tutū faatasi ai. Ia le Alii. Alu ma le malamalama. Aua ne i e avea se tala taumatemate. E le ola lena mea se tala taumate po o se tala e aumai i se tagata, a o le tatou avea o le talitonuga o tatou loto ua tatou tala ia aisa o Keriso. Fai mai Paulo ia Korinito, a lele i ai le tala ia Korinito i, i, i le mataupu e 12 o le Korinito lea. Ia agai le mataupu lea 12. Hallelujah. Pray, se, mataupu e 15. A le mea, se a le mea ua matou tau ai ma manufeai o Efeso pe afai e le toe i ai se e le toe i ai se toe tu. Ua tala ia ai se tagata mai papatiso mo a le e, e aga e tatou te maua atu le mataupu 15. Hallelujah. Fai mai e, e papatiso isi mo isi. Le a lea mea? E papatiso e a? E le toe i ai se galuega e tasi e faia le tagata pe a oo i le tuugamau. Ua uma. A o le a le mea e papatiso fiki oso mai ma lea mea? Haleluia. Na o Iesu Keriso lava. Haleluia. Ia malamalama le tagata i le baptisoga. O le baptisoga o le, o le tanumia o le tagata tuai. Kill the flesh. Tanumia le tagata tuai. Buried and old flesh. Your old nature. Tanumia le tagata tuai. E leai se mea ke alu ai fai mai papatiso, o le papa sui papatisoga ma gia a, i se mea faapea. le malamalama i ai ina ia malamalama lelei. A 14, ua iloa e i matou o ia na toe faatuina mai Iesu, e toe faatutuina foi e ia i matou iā Iesu, ma aumaia i matou faatasi ma outou i ona luma. Ia na tatou oo loa lea i luma o le Atua. A na faatu matou, faatu foi outou. Faatu i, faatu i, a, faatu au. Tatou uma, aisea leaga lea na tatou share le talalelei a le Atua, ua tatou malolosi, ua tatou iloa o Ia e toatasi na toe tu mai nei e ua oti. O Ia o le amiotonu ua ulufale, ua na tatala le lagi. Ae agaga ulu atu a nofo i le itu tamatau o le Atua. Faapena i tatou. Haleluia. Lo tatou faatalitali. Haleluia. I le aso e afio mai Iesu e siitia le Ekalesia, e ese le afio faalua mai o Keriso. E leai sau mea e fai i, a o le avanoa ua fai mai mo, mo tagata ese, mo i tatou o nuu ese. Tatou te o le siitiaga. Siva e lala ua muamua tatou tagata o le, o le, o le, o le Atua, i tagata o le nuu o le Atua, Isaraelu, Jewish la e pāpā e faga. Ia, e le o se mea, o le mea la e saunia e le Atua, fai pea le mea la. Ioe, leaga o le faataunuuina o le upu a tou vaai ua siomia Ierusalema e aua le taua. Vaea outou ulu i luga. Sola, o le a sola ese mai le leaga ae sola i le Alii. Mai Tavita, ou te sola ea i fea ai ou luma, ou te alu i fea ai lou agaga. Pe fofola so'u moega i Seoli o Iesu. Ua mia oe te sola i le Alii. Tavita, ou te sola i, ou te alu i fea? Mai ta, sola ese, sola ese mai uta ia ke oki la e lamalama oe sau. Sola i le fai mai le Atua e te sola. Haleluia. Ae aua te sola i sola a le amio leaga. Le fai mai Tavita, ou te sola ea i fea ai o, ou te alu i fea ai lou aga. Lana sola foi Tavita, le ua aoaoina ia lana sola, le ua faamalosi mai e tau. Praise God. Tatou vaai ua siomia Ierusalema e aua le taua. Ua faatonu mai ta le Atua. Tatou sola ese mai le leaga, ae tatou faasaga i le Alii ma le talitonu o tatou. Lea ua tatou vaai ua siomia Ierusalema e aua le taua. Lea ua tatou vaai ua i faitotoa. Ua i faitotoa le afio mai o le Alii. Haleluia. Tatou te o ese la le siitiaga. E le mafai na oo puapuaga i le lalolagi ae le i aveesea i tatou. E le mafai na oo mai le toasā o le Atua a le nofo ai oe le atalii faapelepele, favoritism, o oe e faasilisiliina i le finagalo o le Atua ma. Ioe, praise God. O oe o le favor o le Atua. Lou fai mea lelei, lou i mea uma tatou te fai. Ka te ola, ka te fiafia, ta te ola, ta te o ati ngā e feisi ma kākou. E le faapea o kākou ola nei, hale o tātou, tātou whaoloi ma pesore. Le koe kalum ka whaoloi, ka le koe vaai puapuaga. So you facing struggles and problems. Ah, suffering everywhere. Difficulties. Ioe. E ia iloaina e toafimalie aisea leaga amuia e loto mamae loa atu le Atua. E ka ke vaai atu i le Atua e ke vaai fai mai e palalasi ni mano i ou tafatafa tala le faisalamo. Ke vaai koe palase nganga o malaika mai ke vaai ai ke kilokilo. Ioe, i lou vaai misa ke vaavaai aku i mea lakou ke faia o le matua pologa aea e te vaai i ai. E te vaai i ai ou mata. Praise God. Aea, e i faamanuiaga a le Atua ia te i tatou. Aleluia. 15. Auā ona outou, auā ona o outou o mea uma, ina ia faatele ai le viiga o le Atua e le, e, e le faafetai a le to, o le toatele. O le alofa o i tatou o mea uma, o mea uma a tau loa oe, o mea uma ia i luma o le Atua. Lou ola faaolaina ma lou ola foi i le Atua. Ona o le alofa tunoa ua matuā tele. Ona o le alofa tunoa ua matuā tele. O tatou o mea uma. Ae maua le Atua. Uma. Ae po o le a le oh oka, oka sou tamaoaiga ou te le mafai ona ou faamatala atua. Ioe, o a ituaiga mea o i ou lima lou vaai le tamaoaiga a la e misi le Atua. Ae pe o le leai o se mea a la e ua talia Keriso o i ai le Atua i totonu o i tatou, o oe o mea uma. Haleluia. Ae po o le a le ola. Alu atu i lea taavale tiai ese ae oso mai le isi taavale. Galu taavale faigaluega toe oso mai le isi taavale vaai mai o le a oka. Le a le mau mea o le lafu povi o le a. Ae afai e le o i ai le Atua i totonu. Misi atoa. Ae pe leai se mea. Haleluia, e te savali i le galuega. Ae a? Tama ia e agalelei mai ia te au i luga o le ala. E te mafaufau i le Atua i taimi uma. Te faatoese i le Atua oe o le tagata agasala. O oe o le atoatoa a le Atua. Faalogo la i ngai o le upu lea. O le mea lea matou te le faavaivai ai. Auā e ui lava ina tauau ina uma lo matou tagata i fafo, ua faafouina le i totonu i aso, i lea aso ma le aso. O le mea lea matou te le fai. Koe faalogo, koe uma le tagata i ka le lava ogasai. Aua toe matou atu fafa mai, o le mea le matou te le fafa, never fail, never give up. Aua e ui lava ina tauau ina uma lo matou tagata i fafo, koe ke le lava ogasai. Ah. Ngā kakau le lava, ioe, mistele ano, ah. Fai mai ua faafouina le i totonu i le aso a le kakakala i totonu. The inner man. Le tagata le le ta le vaai i le Atua. Amuia e loto mama. Tagata le le kilokilo ai i le Atua. E vai, e ke vaai aku i ki ngā, e vaai aku i a tama, e ka mai tama. Okay, move on, move on. Hallelujah, te matala. Manuia lou aso. Ioe, ese le faamafanafana mai. Ah, mai, toe a uma lo matou tagata i fafo. O le a le tagata i fafo lea? Lou tino le pe le ua. Ma e so se mea e le ua o lou tino e kiga. Tagata i fafo. O se kala e fai ifo i lau fanau, se kala e fai ifo i lou toalua, se kala e fai ifo. O le a le kala e fai i lou tama, lou tiga. O ngā mea i fafo. Ua ke E toatele ia o tagata mai toeitiiti a tuu le ie o tuu ai lau Iesu o latou fasi oe. O a koe ngā mea, o ai koe ngā kala faavalevalea. So se vale a le tagata alii e fai, faapea le tagata o la e manaia lana tala. E faalogo i ai le isi tagata e vaivai e faavalevalea ai foi ma ia kala. Alu foi lea o ia foi ngā kala. Sole, utu. Ia le alii. O a mai oe. Alofa aku. E sina e manuia ia lau galuega. Praise God. Vai oe i pau se moli. Ia. Pualoa, M, RPM Pualoa, malo le soifua mo le siitia, talofa, talofa, Solo Schuster. Ia i le agalelei o le Atua i lenei taeao. Akim Lolo. Waijak, wa, Waijak, ah, Yujak o ko le iloa pronounce le au pule aso le. Ia, ae ta'u pe Akim Lolo, viia le Alii, o le igoa lea e masani ona ou pro, taua o le o lou uso lea, viia le Alii, faamanuia le Atua i lenei taeao i le agai mai si o tatou aiga. Haleluia. Ia la uma lea ua ua uma le tatou polokalame. Toeaina a uma a le uku o a mai lou tagata i fafo. E sau ua le faaletonu, ese au tulaga fai atu ae sau ese lava lou totogi lea mai lou paleni ese mai. A lea na sili atu, sau loa lou akali, e sau lou akali. O le totogi o le tagata, ia, o le totogi o le tagata e ova atu ma le 1000 i le vaiaso. Ioe, a sau nei faalau mai ana mea la e alu ai. A sau nei fai mai, sole, ua foa ua lio ua vakaimi o. Ioe, sa, ko ka oso ka malo ka mara ko ia. An me ke fo mo mangava. O ia fa ko asa u le afo. Ko asa u le valu, alu tagata i le i le i le vaveao i le fa. Po le lima, ua alu ka ka malo e seki le aufaigaluega. Ae koe ae sau foi seiloga foi e uma uma ua uma mai masegi kou ma mea uma o le ko a sau tagata. Ae sau. Mai, o le mafuaaga e feoloolo la le totogi o le tagata, ae sau, fai. So le fetau ia, kau ko tole. Tau ia, onosai. Tau ia, ia fea ke ale o oi o fea le kenge o fai se totogi. Ae me langa la e i me konga o ke ala kua uma fai. Po ai la e kakau ma le fesili le kenge le i le tagata la e faaluga ia le polokalame. A le la alu i ai po o ai e alu i ai e fai ai ia. Ae onosai seia taeao ia na alu atu lea. Ae onosai aua e ke e ke soonga vevesi. Toina a uma le tagata i fafo a. Kakou olaga ga sa kakou ola ai. Ioe. E kau mai loa lou tamai ia pe o le a. Ioe. Pe talanoa talanoa lou aiga ala ke ioe mea e kau ke lagona ka sa kakou vaivai ai a. Ala te e ke oso atu a. E le o sou taimi lea ma e ke le tautala i ai ia tagata e ke oso atu a. Ioe. Toiga a uma le tagata e a e le i oso a o kala la la e fai atu a oka. Ae fa mai a ua faafouina i lea aso ma le aso, lea o i totonu i aso uma, aso uma i lea aso ma le aso. Haleluia, faalogo foi. Auā ia ua faafouina le i totonu i lea aso ma le aso. Faalogo loa la le fuaiupu 17. Auā o lo matou puapuagā mamasagia ma le mavae, e saunia ai mo i matou le mamafa o le mamalu faavavau e matuā silisili ese mo. Puapuagā mama, o mea nga e ka'u e le Kerisiano, puapuagā gā mamasagia, se kama'i mea e pāpegā ua le faaletonu. Mea e māmā, o ai e koʻiga mea e misa ai ma me ua ka kakala fa e se i ai ai ae o ae loa nei na e malosi. Se i ai ai foi si la tagata o le si o manuia ae aua ne i alu faakau ae faakau ai ni aga pia a ua atili ai ni ke le lagagasala ae a lea foi te faafetai ia tā e le tagata le aufai ia pe koli e tagata o ulu e ai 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 e lana fanau faamanuia le Atua. Ioe, e manuia ai oe. Ioe, ae aua e ke ala koe e sau loa ma lou ika. Fa mai auā o matou puapuagā ma masagia mea kukupu i le taimi uma taimi uma o le olaga. Fai e ta'u e le aposetolo ma ta'u e i tatou le au faaolani. Puapuagā ma masagia ma le vave mavae. A o lo faatali mo i tatou le mamafa o le mamalu o le Atua. Oka, oka, ea. O la tatou te ola, ai ai le mamafa le gala e faatali mo i tatou. O le a? O le lagi ma le ola e faavavau. Believe. Ua e vaai atu i le lagi ma le ola e faavavau ma faamanuiaga a le Atua. Praise God. Ace Watson, a Tagaloa, Tagaloa e. Faafouina Tanielu, talofa lou uso, o ke la e o uso ka maloa e fai saka savali. Ai foi ua e savali le auala nga i Tamaki a. Po Betts Road a. Po fea le mea lea e ke savali ai i luga o le footpath nga po Betts Road po East Tamaki le auala nga e ke savali ai i Otara. O ke alofa atu ia te oe lou uso auauna. Sola siusta talofa viia le Alii. O se talofa, talofa lau susuga le a le Faatonu. Puapuaga a o maua ia oe le mea lea puapuaga ma masagia ma le mamae pe mamafa puapuaga uma ia oe. Ese le manaia mea foi le fetai ai ma le Faatonu a lea mea ma lea mea o kala tagata ma ia faaupuga. Haleluia le avatua se mea ai e le avatua e Sara se mea ai ae a e faasaga ai ioe. O nā mea o puapuagā ia mamasagia ma le mavae alo faatali mo i tatou le mamafa o faamanuiaga a le Atua. E ao e faakali le mafuka e le mamafa pe ke manao e kau ia ngā fa mea ma pa ma pa ma pa fai mai ia oso aku le kala fai mai oso aku le kala e ua ia ua tusa lelei tāua ma le vale. O lo o matou le manatunatu i mea ua vaaia, a o mea e le vaaia, auā o mea ua vaaia e gata mai ia, a o mea e le vaaia e faavavau ia. Ia o nei mea uma puapuagā ma masagia ma le vave mavae, e ta'u e vave mavae le kerisiano. Faatali le mamafa o faamanuiaga. Ioe, ke lau vaaia, ea, believe, talitonu, uu i ou lima faamanuiaga. leaga e faamanuia le Atua ia te oe. E sili atu le mamafa o le lagi ma le ola e faavavau e te soifua ma ou nofo ai. O mea e le vaaia e mata, but stand by faith in the name of Jesus Christ. Tu ai le auauna a Aperamo i luga o le vai. Le Atua o loʻu matai o Aperamo. E leaga ke le iloaina le Atua lea. Ae faatuatua i ai le Atua lea. Le Atua o loʻu matai o Aperamo, ua ou tu i luga o lenei vai. O ai le teine e sau e utu sana vai a ou fai atu i ai si tafia inu na te fesoasoani iaʻu manu. E le i uma atu ae la e eueu mai e le teine ia. Mea e le vaaia. E ka maloa, o ai le teine o le nuu nei e sau e utu mai, ae ona faainu ia te au. E fuakeʻi a le faalukamalo, e le i uma le kakalo ae eueu mai le teine. Le i vaai ai a o fai le kakalo. E le faapea na vaai atu i ai teine o mai, a ua tatalo o ai a le teine o le nuu nei. Ae sau le teine, oka, e le gata i ae faainu ma kamela, 10 kamela. Ia a o le kamela e le malie i sina tamai vai, faapea o se ipu vai po o se pakeke vai. Haleluia. E tele ia le vai e inu ai le kamela. Ae a? O matou matou te ola i mea e le vaaia e mata, ae faatuatua i le Atua. Praise God. E na te fesoasoani mai ma na aumaia ia le tali o le manaoga. Praise God. Hallelujah. Faamanuia le Atua ia te oe. O lou Atua. O oe o le atoatoa o mea uma, o oe o mea uma, e ke i ai loa i le Atua, ua ia te oe mea uma. Haleluia. Aisea? Leaga o le loto e talia ai Keriso e fai ma alii ma faaola. Taimi uma tatou te sese ai faapea le tama, o au le tagata agasala. Whatever time, amo lou sa taulo i aso fai soo, o le mea lena e tau o le amo lou sa taulo i aso fai soo, faapea ane, o au le tagata agasala. O lou faapea ane, o au, o lou amo, o au le tagata. Fai mai Paulo, o au te oti i aso fai soo. Taimi uma oti ai, e ke taua ai le upu lea, o au le tagata. Ina ia e iloa address oe, address au i luma o le Atua. Silisili ese le Atua, a o taua o tagata sese. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga. Agai mai le aoauli. Praise God. Ia, viia le Alii. I ai le agalelei o le Atua, ta o le 12 pe a taitai atu soifua ma le ola, toe auina atu ai le tatou polokalame, ia, le tatou toe polokalame foi lenei o le Tutulima, faamanuia le Atua, popoaga, mamasagia, vai le la e laku nei fetoai ma le mea, fetoai ma le mea, a le ua e vaatau le upu, puapuaga ia. Na ou faalogo i lau upu tama, aua ke faapea na ou faalogo ia Fiu, no, e le o se upu a Fiu. E le o au le faamalosi ia oe, Holy Spirit, upu lea na ou faalogo fai mai le Agaga Paia. Puapuaga ma masagia. Haleluia. Pe te nofo atu ae tago ai se tagata ae lavea ai lau ipu ki ma saa. Sale, e le vaai ai. Aua, onosai, onosai. Puapuaga ma masagia ma le vave mavae. Pe te alu atu ua soa le tagata lau taavale i fafo pe alu atu i fafo. Hello? Pe te tu atu i lau taavale ae vaai atu ua empty. Ua o ai lau fanau tafafao. Puapuaga uma ngā mea ma masagia ma le vave mavae. Tama, tatala au faamanuiaga i loto o lou aiga ia iloa puapuaga la e faatali mai lenei taeao. A o nā mea ma masagia ma le vave mavae. A o lou faatali mo lau fanau ma i matou le Alii e le mamafa o le mamalu mai ia te oe. Matou te faatuatua ma faalagolago i mea matou te le o iloa. Ae matou te faatuatua ia te oe o a mea faigata e agai mai lenei taeao ma matou te iloa o matou ma o matou faamanuiaga mamafa ia. Haleluia. Tuu ia te i latou le onosai paia o lau afio ma i matou matou te savavali lenei aso. I u mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene. Faamanuia le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia agalelei atu le Atua i lau savaliga. Haleluia, praise God. 32 auina atu se faaopoopoga agai ta polokalame ai ma inu e mamao le ala. Ia ola o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen.